Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten, anfet, dernyen bilten pour sa mwan Novanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. A lokazyon Lazournen Mondyal SIDA le 1 Desanm, lorganizasyon sipor pour HIV SIDA e Minis Lasante i dir ki fodre reste angaze pour anpes nouvo lenfeksyon e fourni bann servis esansyel pour dimoun ki pe viv avek sa maladi. En spesyalis lo dementia sorti Letiopi ti isi sa semenn, kot in diriz plizyer sesyon lo sa maladi ki afekte memwar e menm vwar bann pasyan. Lenstiti Nasyonal Lasante ek Letid Sosyal in devwal son nouvo logo. Plizyer lorganizasyon dan pei in zwenn ansanm pour netway dan lanmer, sa dan kad Festival Losean. Rezilta preliminer trwa letid pour siport lenplimantasyon stratezi nasyonal pour biodiversite in ganny prezante sa semenn. En group zenn antreprener Seselwa in ranport premye pri dan legzibisyon pour lartizana Paris. Nou vwar bann detay aprezan. Demen, le 1 Desanm, i Lazournen Mondyal SIDA. Tenm pour sa lazournen i Pran sa bon semen, mon lasante, mon drwa. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, i dir ki Lazournen Mondyal SIDA i en lapel ki fodre reste angaze pour anpes nouvo lenfeksyon e fourni bann servis esansyel pour tou dimoun ki pe viv avek HIV. I azoute ki i en moman pour reflesir lo progre nasyonal e mondyal dan lalit kont HIV e fer konnen bann travay enportan ki ankor reste pour fer. I dir ki gouvernman i angaze pour asire ki tou dimoun i annan akse avek bann servis, tretman e swen lasante ki zot bezwen. Lorganizasyon sipor pour HIV SIDA, HASO, i dir dan son mesaz ki sa tenm, Pran sa bon semen, i pous nou pour ranforsi nou determinasyon pour lit kont sa fleo e pour sakenn de nou respekte drwa lezot, ki i dir a ede en kantite pour fer lalit kont HIV SIDA bokou pli fasil. Fondasyon Alzheimer's, an kolaborasyon avek Minister Lasante, in organiz plizyer sesyon lo dementia pandan sa semenn. Ti annan en spesyalis sorti Letiopi, Dokter Yared Zewde, ki'n isi pour partaz son lekspertiz e vwar bann pasyan ki annan sa maladi. Omwen en ventenn pasyan ki annan Alzheimer in vwar sa dokter. Difikilte pour ekrir, koze, konsantre e konplet en louvraz i parmi bann siny dementia, ki vedir problenm memwar. Enn parmi bann teknik ki Dokter Yared Zewde, en spesyalis sorti Letiopi, ti pe servi pour regarde si en pasyan i ganny dementia, se vwar si sa pasyan i kapab swiv lenstriksyon pour ekrir oubyen desin en keksoz. Dokter Zewde in isi pour en semenn kot in vwar bann pasyan e osi fasilit plizyer aktivite relye avek dementia. We saw some of them have early signs of dementia, which never been diagnosed for years, but the others have mimickers of dementia, but not an actual dementia, which are other conditions which we can easily manage. We are able to visit the Northeast Point. We see some patients also there, home for elderly. One thing we notice is there is a huge gap in the care needed and the provided. Patients have no proper diagnosis or proper evaluation, and some of them are taking a lot of medication to keep them sedated, to control them, but some of them are not needed from my view. So we try to rearrange the medications for some patients who are not on the right drug, but my general comment is the service is good, they try to provide better care, but they should be supported from all the stakeholders to get a good number of healthcare professionals who are likely to be trained on geriatrics, particularly on cognitive and dementia care, and they need to have a proper assessment now and then to revise the medication. Dokter Zewde ti vwar en ventenn pasyan kot Sant Klinik Rivyer Anglez, e se Fondasyon Alzheimer's isi Sesel ki'n fer li posib pour sa dokter vin isi. I fer trwazyenm fwa ki Dokter Zewde i fasilit bann progranm isi lo size Alzheimer's. Nou fondasyon, se pour sa nou krwar li enportan pour anmenn sa spesyalis pour vreman detekte, war ki nou kapab fer pour sa maladi, e osi, si ou le, met en pe presyon lo gouvernman pour li kapab rekonnet pour dir sa i en problenm. Annefe, se enn nou tas dan fondasyon pour kree en database. Me vreman nou kapab dir, letan get bann sif, nou kapab dir well over 2000 dimoun i annan sa maladi isi Sesel. Laz se an 65 an an montan ki vreman konmans devlop sa kondisyon. Ki nou anvi fer se detekte sa maladi ase boner. Se pour sa rezon ozordi nou annan avek nou en neurologist sorti kot Liniversite Addis Ababa. I pa fer premye fwa i vini, mon krwar i son trwazyenm vizit. E nou pe pran sa loportinite letan i la pour fer bann early diagnosis avek bann pasyan. Me ki bann prekosyon ki dimoun i kapab pran pour anpes sa maladi? Zofisye medikal prensipal pour servis lasante kominoter, Dokter Josapha Joanneau, i eksplike. Bokou bann fakter ki fer en dimoun ganny sa problenm i modifyab. Savedir pa neseserman akoz i en problenm zenetik, parey nou dir, ou ne avek, ou pou gannyen. I annan bokou fakter dan lavi en dimoun ki promot li ganny sa. E enn bann fakter i bann fason ki ou pe viv, ou lifestyle. Eski ou en dimoun ki aktiv, ou pe manz byen, ou mantalman ou pe fer bann keksoz ki healthy pour ou lespri, meaning parey interakte ek lezot dimoun, lir, fer lar, ki stimulate sa ki nou dir ou mind. E osi i annan bann aktivite, parfwa par egzanp lalkol, sigaret. E i annan bann keksoz osi, par egzanp bann maladi, bann kondisyon parey dyabet, tansyon, ki osi kontribye dan fer ou devlop sa bann problenm. Menm si sa maladi i komen dan bann dimoun aze, i annan lenstans kot bann dimoun par anba 50 an osi i kapab ganny sa maladi. Minister Lasante avek Fondasyon Alzheimer's pe ankouraz manm piblik pour rod led si an ka zot konn en endividi ki zot soupsonnen i annan sa maladi. Lenstiti Nasyonal Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS, in lans son nouvo logo apre preski 25 an depi ki in ganny etabli. Sa seremoni ti deroul kot sa lenstiti Hermitage Mont Fleuri. Parmi bann envite kot seremoni devwalman nouvo logo ti Minis pour Lasante Peggy Vidot. Learning to Care, sa ki an Kreol nou dir aprann pran swen, se tit lim lekol NIHSS, en sanson ki Raymond Clarisse in konpoze. E pandan ki en group etidyan NIHSS ti pe sante, zot ti osi devwal nouvo paviyon sa lekol. Minis pour Lasante Peggy Vidot ansanm avek direkter NIHSS Ibrahim Ali ti osi devwal nouvo logo pour sa lekol ki'n ganny penn lo miray e nouvo plak ki pou idantifye sa batiman. Zot ti osi devwal nouvo triko ofisyel pour travayer ek etidyan, lenz sportif e plan lagrandisman lekol. Direkter NIHSS Ibrahim Ali in dekrir sa seremoni konman en letap enportan pour sa lekol. Sa semenn la nou pe selebre 100 an laniverser lopital Sesel e nou, nou'n profit sa lokazyon pour nou devwal nou nouvo rebranding, si ou le. Sa seremoni i reprezant zefor ki nou, nou pe fer pour anmenn plis valer azoute dan lenstitisyon. Valer azoute an term limaz ki lenstitisyon i prozekte avek piblik, avek nou bann etidyan, avek nou staff, e valer azoute an term lenfrastriktir ki nou pe kontinyen rod fason pour nou agrandi, pour accommodate kapasite, valer azoute an term bann nouvo progranm ki nou le anmennen, valer azoute an term bann lekipman ki nou pe esey anmennen pour facilitate training pour nou bann etidyan, valer azoute an term training pour nou staff. E tousala i bann zefor ki nou pe kontinyen fer pour fer ki NIHSS i bouz delavan. An tou, i annan 240 etidyan a plen tan kot NIHSS ek en senkantenn pe swiv bann kour a tan parsyel e 35 travayer. Apre ki sa lekol in pas atraver prosedir evalyasyon avek Lotorite pour Kalifikasyon, SQA, an Out sa lannen, pandan sa seremoni, zot ti osi anonse ki zot in ganny reakredite pour ankor 5 an. Pandan son ladres, Minis pour Lasante Peggy Vidot in met lanfaz lo rol bann travayer lasante. Learning to care is also an affirmation of our role as health and social professionals. It is furthermore are imperative for all professionals. 'Cause in order to care and heal, and to do it better, we must all continue learning, nurturing a passion for learning, whatever our seniority or age, must become a culture. We must all apply greater effort to promote and reward this culture. As the horizons in health and in health careers expand, it becomes more and more important to nurture this close interaction of learning, caring, and service. The challenge today is not one of physical location or distance between the place of learning and the place of caring. The challenges are how well today's needs, expectations, and opportunities are integrated into curriculum and syllabus, how closely national health and social policies and strategies interact with what happens here in NIHSS, and the degree of participation of faculty and learners in the development of health and that of health learners, health leaders, health professionals in the activities of the institute. Zis apre sa seremoni, bann envite ti ganny sans vwar en legzibisyon ki demontre bann diferan progranm lasante e sosyal ki lekol NIHSS i ofer. Sovgard nou losean, sa i slogan pour Festival Losean 2024. Pour komemor sa festival, plizyer lorganizasyon e partner in zwenn ansanm pour organiz en seri aktivite netway losean. Sete Departman Tourizm ki ti lans sa festival kot Marine Charter anvil. Bi Festival Losean Sesel i pour anmenn ansanm plizyer lendistri e lorganizasyon lanvironnman anliny avek langazman nasyonal pour konservasyon losean. Trwa bato ki ti pe anmenn plizyer volonter sorti dan diferan lorganizasyon tel ki Lotorite Por, Lotorite Lapes e Gard Lakot Sesel, ti kit Marine Charter avek bi pour anmas pli gran lakantite salte ki zot kapab. Bann volonter ti fer netwayaz lo e otour Ile aux Doulles, dan basen Marine Charter e dan zanmerant bann por komersyal dan pei. Festival Losean i pa enn ki nouvo, dan lepase sa aktivite ti apel Soubios. Sa aktivite netway losean pe deroul dan lezot landrwa, tel konman Bel Ombre, Praslin e osi lo La Digue. Lisiane Montchéry, sorti Departman Tourizm, i fer resorti ki sa bann salte dan lanmer i pa selman polye delo, me i osi en menas pour lendistri tourizm. Ocean Clean Up i en linisyativ Seychelles Coast Guard ki'n apros nou, ki'n dir annou fer en Ocean Clean Up, e nou'n dakor pour nou met sa lenerzi ansanm. In vin Port Authority, in vin SFA, in vin SPGA, among many others. Viziter i pas la dan sa bann labe, dan sa bann por every day pour al zot eskirsyon pour isi, pour laba, e i fer dimal lizye pour war sa kantite salte pe flote. E parey nou konnen, i pa neseserman salte ki nou, nou zete, be delo sale i rann tou sa ki nou donn li li. I annan en tim Coast Guard osi Praslin ki pe netway dan por Praslin e La Digue osi, tou pa fer en pti vire dan La Digue pour met en pe prop. Praslin i annan en kantite gromon ki'n pri anba en pontoon, and these gromon nou pou retire, nou pou met dan bann goni, e nou pou pass it down to Seaweed Seychelles ki en kolaborater Departman Tourizm. Lotorite Lapes, SFA, i enn parmi sa bann lorganizasyon kle ki'n volonterman kontribye e partisip dan sa aktivite netwayaz losean. I ti osi lorganizasyon ki'n vin avek pli gran group volonter pour sa levennman. Nou'n deside pour nou vin netway en pti git landrwa kot nou operate. Pa peser osi tou, parey ou war, zot ale vini, zot ale vini, zot servi landrwa. E nou SFA, nou tim ozordi, ki nou kapab war ozordi, zot in vin ansanm an nonm pour zot vin partisip dan sa aktivite. En aktivite ki nou bezwen kontinyen dan lefitir, en aktivite ki lannen ki pe vini, nou vin pli gro, ok, i ede. Zis ozordi pa ase, par egzanp, ki kapab, ankor dan 2 mwan, 3 mwan, si en lot aktivite i ganny fer lo later, i ganny fer dan delo sale osi tou. SFA osi tou in deside pour li vin ansanm avek bann lezot antite parey mon'n dir, pour nou donn en pti kontribisyon, i pa bokou, me selman i ase pour montre sa lentere dan laspe maritim. Alafen di zour, en total 257.2 kilo salte ti ganny ranmase dan sa labe e ladan 204.3 ti zis plastik. Sa bann salte ti ganny pli tar transporte kot landfill Providence par bann volonter SEYPEC. Departman Tourizm i dir ki i swete ki manm piblik ava annan respe e pli konsyans lo polisyon an zeneral, sirtou avek bann aktivite regatta ki pe deroule pandan wikenn. Departman Lanvironnman, an kolaborasyon avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, in prezant rezilta preliminer trwa letid dan kad bann proze global pour siport biodiversite. Se Fon Global pour Lanvironnman, GEF, ki pe finans sa proze, ki annan pour bi siport bann pei enplimant zot stratezi nasyonal pour biodiversite, sa i enkli Sesel, parmi i proteksyon lekosistenm pour anpes rediksyon dan lakantite lespes plant ek zannimo. Rezilta preliminer sa letid ti ganny prezante avek diferan partner kle Departman Lanvironnman dan en latelye boner sa semenn. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Dennis Matatiken, i souliny lenportans sa trwa letid dan kad zefor pour protez biodiversite. Annan enn ki'n ganny fer sirtou lo kote bann assessment lo biodiversite, lamarin, lakot e osi lo kote teres, ki zot leta, ki bann threats ki annan e ki mannyer zot pe ganny afekte. Sa konsiltan ki li in fer, in bezwen pran tou bann diferan dataset ki bann diferan travay ki'n ganny fer by gouvernman, bann NGOs. E from sa ki ou kapab fer, ou kapab apersevwar bann gaps. En dezyenm letid, sa i annan pour fer avek sirtou lo kote policy needs assessment. Lo la ki sa konsiltan li in fer, in get bann diferan polisi, bann ki relate avek biodiversite e bann ki annan lenpak osi lo biodiversite. And at the same time ki i pe fer, i pe esey gete lekel kwa ki manke, ki anliny avek sa global framework ki nou pe servi konman en parti, mon kapab dir, pour CBD. Apre lo kote trwazyenm, i annan en proposal, basically, with regards to en travay ki ti'n deza ganny fer, sirtou lo konsernan BIOFIN. Basically, BIOFIN ki fer pour esey etabli kantite finansman ou kapab gannyen an term pour bann travay biodiversite. Letan nou ti fini fer nou Biodiversity Finance Plan an 2019, enn parmi bann solisyon pour, mon kapab dir, annan larzan pour ganny servi pour lo kote biodiversite, ti annan pour fer avek en lentrodiksyon avek en levy. E prezan i pe esey gete an term lo kote bann cruise ship, apre lo kote shipping line, whether sa i en keksoz ki kapab ganny entrodwir. E si zot agree ki mekanis i pou servi, ki at least at the end of the day, sa larzan ki si i ganny anmase en levy, e ki mannyer sa i kapab ganny kontribye pour bann diferan proze ki annan nasyonalman. I pa en keksoz ki nou pou dir gouvernman pe al entrodwir, me selman i zis lo laspe whether i pare, i en keksoz ki dimoun pou pare pour fer li. So, sa i zis en letid ki pe ganny reprezante. I napa okenn desizyon ki pou ganny pran. Akoz any desizyon ki si pou annan okenn keksoz ki ganny fer, sa it has to be approved by cabinet. 44 zanfan orfelen e semi-orfelen in ganny selekte dan tou lekol primer lo Mahé. Zot in ganny sans partisip en lazournen naze kot swimming pool Roche Caiman. Se biro Premyer Dam Linda Ramkalawan ki ti'n organiz sa aktivite konman parti aktivite Nwel alafen lannen lekol. Bann zanfan ti osi ganny kado avek Per Nwel e pas en lazournen ansanm kot zot in fer plizyer lezot aktivite. Premyer Dam Ramkalawan in dir ki nide deryer sa levennman se pour bann zanfan ganny sa loportinite pour pas en lazournen pour anmize ansanm pour sa letan Nwel ki pe aprose. Bi sa laktivite ozordi se pour anmenn en pti pe lazwa dan leker bann zanfan. Ki nou'n fer, nou'n target bann zanfan semi-orphan dan tou distrik. Nou'n demann lekol primer dan tou distrik pour submit de non bann zanfan pour partisip dan sa aktivite set apremidi. Nou santi pour dir parfwa nou focus en kantite lo bann zanfan dan orphanage. So zot ganny sans, par egzanp, Nwel, en kantite organizasyon i al fer bann aktivite dan bann orphanage, e zot menm al dinen State House. So nou mazinen pour dir en kantite bann zanfan osi dan distrik ki pa ganny sa pti sans pour have some fun time dan letan Nwel. Se pour sa rezon ki nou'n fer sa aktivite apremidi. Zis pour mansyonnen pour dir nou ti fer en tel aktivite Praslin, dernyen fwa mon ti al Praslin pour nou fer Hug in a Mug, kot nou ti pran en ventenn zanfan dan lekol Praslin. Baie Ste Anne, Grand Anse, nou ti anmenn zot Oasis, e zot ti pas en bon pti moman osi dan pool. Alors, cette fois-ci, se bann zanfan marye ki pe benefisye from sa aktivite. Nou hope pour ki sa aktivite lo progranm dan bann lannen ki vini. Sesel ek Lenn pe agrandi zot korperasyon dan domenn idrografi, dapre en kominike sorti Departman Zafer Etranzer. Minis responsab pour sa departman, Sylvestre Radegonde, in zwenn avek Commodore Vishal Sharma yer pour diskit fason ogmant lesanz dan sa domenn. Dan kad sa korperasyon, Sesel in ganny diferan map idrografi ek plizyer formasyon. Minis Radegonde i dir ki sa pe siport navigasyon, pe promouvwar proteksyon lanvironnman e sekirite maritim. Commodore Sharma in osi zwenn Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, Sef Lafors Defans Brigadier Michael Rosette e lezot o zofisye gouvernman. Pandan sa rankont, Sesel ek Lenn in agree pour revwar e met azour sa lagreman ki Sesel ek Lenn ti sinyen an 2015 pour korperasyon idrografik. Pandan sa rankont avek Minis Derjacques e Brigadier Rosette, Lenn in osi prezant Sesel avek en tyek 4,962 dolar Ameriken oubyen 70,000 roupi pour lavant bann map ki Biro Nasyonal Lenn pour Idrografi in prodwi e pibliye. E Lenn in osi donn Sesel map ki montre bann survey ki'n ganny fer dan Por Victoria, Praslin ek La Digue. En group zenn antreprener in ranport premye pri dan en legzibisyon lartizana e bann metye dan lar ki'n fer Paris, Lafrans. Sa group zenn antreprener pe viv Paris e zot ti pe egzibit e vann en koleksyon bizou atraver en lakonpannyen ki apel Semavi e ki pour Naomi Maillet Lavache. Kot sa legzibisyon ti osi annan liv Voyage Gourmand aux Seychelles par Priscilla Rosalie. Stand ki sa group zenn ti'n monte pour sa legzibisyon ti form parti en vilaz frankofonn pour zil Losean Endyen. Ziri ti vwar ki zot stand ti orizinal e zot travay kreatif. Dapre en kominike sorti Departman Zafer Etranzer, sa group zenn pou byento etabli en lasosyasyon pour promouvwar bann zenn antreprener Seselwa ki an Frans. I dir ki bann tel linisyativ pe ganny sipor gouvernman anliny avek son polisi pour ankouraz Seselwa ki pe viv aletranze pour promouvwar Sesel. E se la osi ki bilten i terminen. Mersi pour latansyon. Donk, en pti moman ou a kapab swiv Nouvel Sport. Bonswar.